Nah, di Mekah, di Saudi Arabia pun di sana juga berkembang. Nah, karena kita juga terus fatona budi luhur. Nah, itu. Jadi usaha kita ini berhasil karena kita ini mendapat mempunyai tanggung jawab meramut orang banyak, sehingga ramutan kita ini supaya merasa senang, merasa lancar, merasa nyaman lah dengan cara begini ini. Nah, jadi orang jamaah dengan diramut cara begini ini ya alhamdulillah bisa lancar, tidak ada yang merasa berat. Nah, itu di mana saja berada tidak merasa berat karena ibadahnya ya lancar, ngajinya lancar ya, terutama 5 babnya tuh semua bisa lancar.